Selâm aleykum, ürmetli dostlar! Bugün yigirmi altıncı dekabr, saatlar da on eki. Radio Küreş yayında Qırım haberleri ve men, Asretli Leyla. Putin Tu 154 uçağınıñ qazasında elâk olğanlarnıñ hatırasına dekabr yigirmi altıncı kününi matem künü olaraq ilân etti. Soçi yanında yüz bergen uçaq qazasında elâk olğanlarnıñ hatırasına Rusiye prezidenti Vladimir Putin dekabr yigirmi altıncı kününi umummilliy matem künü olaraq ilân etti. Rusiye devlet yolbaşçısı qaza diqqatnen taqiq etilecegini ve qurbanlarnıñ soy-sopuna yardım berilecegini vade etti. Rusiye Mudafaa nazirliginiñ Tu 154 uçağı dekabr yigirmi beşinci künü saba avağa köterilgende qazağa oğradı. O, Suriyege yol tuta edi. Uçaqta 92 insan bar edi, olarnıñ çoqusı Aleksandrov adına yır ve oyun ansambliniñ iştirakçileri. Alepte Halepte kontsert berecek ediler. Ölgenler arasında Adaletli yardım fondunıñ yolbaşçısı Yelizaveta Glinka ve doquz jurnalist da bar edi. Rusiyeniñ Qırımdaki iqtisadiy inkişaf naziri istifağa ketti, haber vastaları. Rusiye kontroldeki Qırım iqtisadiy inkişaf naziri Valentin Demidov, yañı işke avuşqanı sebebinden öz istegi ile işten boşatılmaq içün ariza yazdı. Bunı Kreml nezaretindeki Qırım yolbaşçısınıñ matbuat hizmetine atif etip, RIA Novosti Krım haber ete. Biz bu malümatnı tasdıqlaymız, Valentin Demidov kerçekten işten boşatılmaq içün ariza yazdı, dediler matbuat hızmetinde. Çonğarda qurulğan qule endi 90 metrge yetti, Kostinskiy. Ukraina TV ve radio yayınlav sualleri boyunca Milliy şura azası Sergey Kostinskiy öz Feysbukta saifesinde Herson vilâyetinde Çonğarda qurulğan qule 90 metr yüksekligine yetkenini haber etti. Qırımnıñ ihtiyacları içün Çonğarda qurulğan qule endi 90 metrge yetti. Ekinci güzel haber, Çonğardaki frekanslar içün konkurs eki künden soñ başlanacaq. Salı künü Milliy Şurağa dört ğalip saylanılacaq. Qırımğa yayın yapacaq radiostantsiyalar, dep yazdı Kostinskiy. Bizim qısqa haberlerimiz soñuna keldi. Bazı malümatlar Qırım.com metbadan. Siz ile Qırım haberleri edi ve men Asretli Leyla. Size iyi günler.